Kua rehurehu te tūpāpaku o te reiputa o te ao mātauranga a Tākuta Tuihana Pook ki te rua kōiwi o ngā mātua tūpuna i te take o Tihirau maunga. Nō te ata nei ōna hapū o Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou ka poroporoaki i te tumuaki o mua o Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa, mema kaunihera hoki o Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, i mate nei i te Paraire kua hori nei nōna e karapotihia ana e tōna whānau. Kei te tangi ake te ngākau, engari kei te mihi ki ngā iwi, ki ngā mana, ki ngā rahi i whakaeke mai ki runga o Kauaetangohia i roto i ngā rangi tata ake nei. Nō te te ata o te te Paraire ka taha ake nei, ā, ka moe, ā, ka moe ana whatu, moe ana whatu i tana kāinga i Te Piki. Kāre tino tawhiti atu kei, i konei, ā, ko tana whānau i reira, ā, te poipoi i a ia, te manaaki i a ia. He roa te pakanga a te kuia nei me tana māuiui, ā, i whawhai, i tino whawhai. Kia mutu ngā karakia nehu mōna i konei, ka hikina, ka mauri atu ki runga o Te Piki, ki reira takoto ai. She is a planner and I had a little giggle to myself the other day because I thought, dear Tuana, you know school's starting soon and you want to do it all before school starts because He kuia e kaha nei te te akiaki i te i te hunga rangatahi kia tū, kia kōrero, kia whakawātehia tētahi wāhanga ki te hunga taiohi, ā, nō te mea tōna e kite ai i te hekehekehanga o ā tātou nei pakeke kaumātua i runga i ō tātou marae. Tāna e e hiahia nei, kia tū pakari ai tātou. Ā, ko ia taku tumuaki i te kura, ā, i Te Kura Mana Māori o Whangaparāoa. Ā, ko ngā maharatanga ki a ia, ā, he kuia māro, ā, engari he aroha nui ki a mātou ngā mokopuna. Ā, ko tāna ki a mātou, ā, kia kaha ki te pupuri, ā, ki ngā tikanga, ā, a ō tātou mātua tīpuna. Ko te kura Pākehā tērā i mua, kaua ko te kura Māori. Engari i raro i a Tuihana, ko ia tērā i huri hei kura Māori. Yes, you stand alongside Hoani Waititi. Whakawhiwhia ia i roto i ngā tau ki te Queen's Service Medal, ā, nā, i roto nō ngā tau tata nei, ā, ka whakawhiwhia anō hoki ia ki te tohu o te tākuta i tana whara wānanga i Awanuiārangi. Nei te kura kai konei, kai tēnei rohe, kai te pito o te ao. Karekau rā he mea ipurani, ā, e taea e wēnei te te hono atu ki te ipurani. Ko Tuihiana tērā e inoi atu kia haria mai tētahi hiko ki konei kia tae ēnā tamariki nei, ā, te whakatuwherahia mai te ipurani ki a rātou i konei. Ko tōna nei tino pūtake ko te reo Māori. Kia noho tō tātou reo Māori he reo rangatira. Wana ōhākī, e ai ki a mātou, mō mātou, nā mātou. Ē, kua mau tērā ki te hao o te ngākau.